Mi nòmber ta Mister Black Tie i awe mi di papia ku bosnan tokante Kòrsou pa ami. Kòrsou pa ami ta e dama largu drumí den Karibe, dirigí pa korupto i hustu alabes. Ku orguyo haltu pero tòg shushá, na tera kòrá ku sol a kima tur ta sobra e mi lombrish derá. Kòrsou ta mi pais. E ta stimá i alabes odiá pa su propio yunan. Ta e mesun pais ku hopi yu a bandoná ku promesa di bin bèk si nunka mas a sa di regresá i asina duna un man n'esnan ku a sinta warda nan. Mi pais Kòrsou. E pais ku ame lanta den. E pais ku tempu a kambia su manera norma i balor ku a kai chikí. Pa rumannan pretu ku ta kere nan ta blanku i ku ta denigrante konta nan koló. Mi pais Kòrsou ta isla di hende bondadoso ku a siña di ta un tiki kuidadoso ku e mundu ku a degenerá su mes ku vandalismo kopiá fi televishon. Te mesun pais aki ta e pais di artistanan deskubrí, no tresé dilanti, pa rifo i tarima kla pa nan presentá nan arte úniko i fenomenal. Ku tin ora gobièrnu ta blo staka stroba evitá. Mi pais Kòrsou, e pais ku mi a lanta den, e pais di hendenan orguyoso ku ta lanta tur mainta ofrendá sodó presioso i ser mal pagá ku plaka chimbo en retorno, pa asina nan kria nan krio i planta lus pa mañan. Ta mi isla. Isla di hende kangreu, brua ku vruminga trado, pusha ranka kita, evitá esun di krese pushando e otro espesie pa e sí progresá. Damas, kabayeros, esaki ta mi Kòrsou. Un paraiso ku yen defekto kologá na dje. Kaminda un i tur ta yuda kolaborá na daña lokual ta di nos, shusha nos playa, ma daña nos medio ambiente. Pelea entre un ku dos, haciendo tres kai aden. Sin ku e problema a wòrdu resolvé. Asina nos ta gaña bisa, nos ta e bon yu Kòrsou. Ku ki derecho bo ta usa e nòmber ei? Ki mérito bo tin di por yama bo mes asina? Mi pais Kòrsou ta un paraíso ku yen defekto. Ku por i lo ser drechá. Basta abo kuminsá na mira bo mes. Esaki ta Kòrsou pa mi.